Bakili Muluzi anasankhidwa 1994 anali zaka 51 wa Chinyamata. Dr. Saulo Chilima amwalira chaka chatha anali zaka 52. Kutanthauza kuti Bakili Muluzi anali Chinyamata kwambiri pamene amasankhidwa kukhala president. 2020 tinasankha zipani 9 zimene zimayenda mizimu kumana kuti ayi ife ndi Chinyamata mutivotere. Amalawi anamvera anawavotera. Kodi apanga chani? Pamene nduna pano sugar anachoka pa 800 ndikufika 3000. Wachikulira amene akunyozedwa amagulisa sopo wa Ufresh 70 kwacha. Koma ndikuna pano sopo amene akugulisidwa 700. Wachikulire amagulisa fertilizer 22000 malawi kwacha. Achinyamata anabwera ndikutilonjeza fertilizer wa 4495. Koma ndikuna pano fertilizer amene akugula ndi mabwana fertilizer wafika 140000. Ndese ndikudziwa anthu akamena kuti ayi wachinyamata wachikulire wachinyamata wachikulire. That doesn't matter. Anthu akuyangana mutu mwa mutu amaganiza bwanji. Tinaona 2020 anthu akupanga ma push up kupita pasanja ndikumapanga push up. Ine ndimatha push up, ine ndimathamanga. Anthu anathamanga kutoka ku Ndilande ndikafika ku Njamba kuonesa mphamvu kuti iwowo amayendesa dziko. Atalowa ndikuyamba kulamulira chilichonse chinakwera. Misonkho anatuza kuti idzakhala yotsika koma inakwera. Inflation inachoka pa 8% ndikufika pa 35. Ndeti maana kuti debate imeneyi wachikulire Nyamata is very useless. Dr. Bingwa Mutharika saneme pasanja ndikupanga push up koma anaonetsa ntchito za manja ake amachita kunena kuti mulole ntchito za manja anga zindichitire umboni. Professor Peter Mutharika sanaende mitunda italitali kupita kunja amangokhala ku State House. Anthu amamunena kuti ayi amene angokhala ku State House koma ntchito za manja ake zimachitira umboni. President kuti achoke ku State House kupita ku Chikwawa, president kuchoka ku State House kupita ku Nzuzu, ndalama zimene zimaonongeka pa tsiku 300 million. Lero ndifanya ke mukuona kuti chilichonse sichikuyenda bwino. Tiye tizinazona palibe chimene chikuyenda m'dziko muno. Tafunsani kuti chimene chikuyenda